Nto ke. Yes, Pop. Amacebo anga ukhule unawo nje. Hayi, izinto zam ezo. Eh? Hayi, into zam ezo. Uthi ubudibene nabasisi banezazisu zijingayo. Ndivenye itshepi ithi mfondini umjikajika kusi. Okuzama idleko uhlobo lokuvela kuzawuvela kweliphi icala. Ifanelekile. Unamacebo amaninzi. Hayi, ayifanelekanga uxakwe sesasisu. Ndikuvile. Uthe unawo amacebo akwadibana nento enje? Cha, kaloku Popo, mna ndadibana nayo nje, ndandihamba nawe kuthengwa idwanguzisa. Wenza. Hey, awawundibuza uba ndiqhube kanjani kuye, ndakuxelela uba ndijikajike kwasa kandiyifumane. Le ihle kwamilana athi, hayi bo, lo mntu anetanki elisezantsi kwelinye itanki, uzomthini? Uyayiva ndithetha, ndizamthini umntu onjani? That's why ndingafuni kwasidudla mna apha. Ngoku undihleka apha nawe ulwabisa, ufuna uhlekisa ngam ngoku. Uyayazi uba kwakuphele amacebo onke phaa, uhlekisa ngam. Eh, ndifunga ngomnye ngapha ebutshabele. Eh, ntana, eh, mamntana, ndiyabuya. Uphethe sasisu Uphetha ingathi ndiyaqonda sese-owner ubani. zeteksi. Soze. Soze. Kaloku Phopho, imistake yabo, bayadla abantwana, badlala aba. Wayivaphi into yoba uthi umntu umfowunela athi ndisapheka, ndilinde baby, xa sefikile uthi ulambile? Kanjani? Ufuna kwawo ukutya kwakho. Ufuna ukudla kwakho, phofu usuke uyodla bethe uyapheka, bepheka ntoni kanje? Yephopho, aba bantu basiphethe kakubi aba. No wonder ke ngobe nezisu zitshoyo. Shu, ingomso abayicingeli. Wena uqela ukwenza kanjani ke wena, mhlobo wam? Ngondixelela, nguwe kaloku obetha ngaba. Ewe, ezi zii-type zakho abo bumbaleka. Ah, zana na- Hayi, hayi, Mne please. one. Siyahleba, zii-type zakho. Awuva, ndithi ebutshabele ndimbalekile, ndimbona. Ndimfuna umbona. Bafanele wena aba bantu. Hayi, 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 hayi. Celwa nyana elifana nawe. Mamela ke, hayi, kwakusitshiwo ukuthi isilenda siyancamatela, si-right phaa, kodwa hayi, mna zange ndakhangela ndancama. Awu, isilenda mfondini, ndifuna ukuzazi uba. Ye, nantsika. Hayi, kunzima kakhulu.